Bueno, esto es Sonic Mania. Pa els que, como yo, lleven a una cova... Perque esto va salir ara ferá un any. Me penso que va salir l'estiu pasau y yo no me m'he enterau hasta ayer. No sé cómo puede ser, perque la verdat es que sempre he siu molt fan de Sonic y bueno, pues veyer que han feito un chuego en el que tornan a las dos dimensions, como eban ixes chuegos de Mega Drive, pues me va fer molt contento. Vamos, que me l'he pillau este maitino, aixina como he podiu, este chuego, perque la verdat que con els chuegos 3D de Sonic he estau sempre molt decepcionau. No m'han agradau brenca. En el zaguero que voi chugar, me penso que heba uno de la Wii, que heba el Sonic Heroes. Y siempre heba pensau que estes de 2D, bueno, si en saliba uno, me'l chugaría seguro. Y va salir fa un any y me voi enterar ayer, pues ixo. Pues bueno, pues au a probar-lo y a ver si se siente como se sentiban ixes chuegos de la Mega Drive, sobre tot els 1, 2 y 3 y el Knuckles. El que voi estar yo mes chugant, el Sonic and Knuckles, ixe sí que me'l sé entero. Els altros no tanto, pero tamé els voi chugar. He estau mirant y pel que se vei este como una, bueno, es un remix, no? Tiene pantallas de ixes primers chuegos y dimpués algunas de nuevas tamé. Vale, con quí chuga? Pues mira, tenim a Sonic, a ver, tenim a Sonic, tenim a Tails y tenim a Knuckles. Y dimpués yo m'he pillau una expansión del chuego on mos viene Mighty, que es l'armadillo este, y me penso que se dice Ray, o no sé cómo se dice. Estos dos son personajes que van salir per alguna recreativa, pero que no van tornar a salir, me penso, en ningún chuego de Sonic. Y no sé, els han posau, a yo m'agrada que els haigan posau, la verdat. Toz tienen poders especials, ya el saben ixo. Sonic, Knuckles y tal. Bueno, de feito, l'unico que no tiene es Sonic. Pero es mes rapido y tiene bella coseta. Bueno, quiero chugar con Sonic. Tamé i hai la posibilidat de chugar con Tails y Sonic, pero bueno, yo penso que tiraré con Sonic y a ver qué mos troban. Esta pantalla de carga me recorda la del Sonic 3. Invertida per ixo. Venga, va, vamos a probar con Sonic, pues. Bueno, empezan como en Sonic. Empezan como en Sonic 3, eh. Ostras. Sí. Ahora habría de salir Knuckles y furtar-te las esmeraldas estas del caos, no? Mos troban aquí con robots, con pinta de Robotnik. Qué pasa? A ver, salim volant. Epa. Ye como un rei robot, no? Bueno, esto es Green Hill Zone, Sonic 1. Y la mítica música. La verdat que clavau, clavau, eh. Pues este será el escenario tal cual de Sonic 1, eh. La piranyeta, ahora el cangrejo, no? Ahí está. Mos saldrán las moscas ixas que mos disparan pel cul. Fuera. Pues sí, este es el escenario de Sonic 1 tal cual, vamos, me'l sé de memoria, penso, practicament, este escenario. Así que bueno, tampoco aniré guaire rapido, perque si me pierdo alguna cosa nueva. No sé qué fer, si tiro per alto. Merda, qué fei? Hostia! Esto es como las pantallas ixas de bonus del Sonic 3, aconseguir las chaus esmerald. Bueno, pues suposo que si el compietan, mos donará una chaus esmerald. Aquí las anillas paso olímpicament d'ellas. El que hem de fer, tornar totas las bolas estas azuls en royas. Astí alto a la zurda, vei, mos quedan 88. El tema es que si fas un cerquio, totas las que quedan dintro se cambian de color. Bueno, no, se cambian de color, no, se convierten en monedetas. Eh? Pero va acelerant, cada vez va mes rapido. Qué ha pasau? Ahí va, esto no me l'esperaba. Yo pensaba que se convertirían en monedas. Bueno, pa la proxima. N'i hai mes oportunidades de conseguir las esmeraldas, suposo. Suposo, eh? No sé. Estigo chugant con un mando de la NES. He teniu que configurar-lo. De la Super Nintendo, quiero dir, eh? Aquí no sé pa qué la NES. Bueno, ya m'embalo, ya mos embalam, ya mos embalam. Esto ya me quiere sonar que es diferent. Sí, esto ya no es como el Sonic 1, esto ya cambia. Bueno, pues será que habrán allargau una mica las pantallas, eh? Bo, yo ya voi una mica a lo lloco, eh? Yo con els chuegos de Sonic ya hai veces que ya tiro enta avant, así en modo automático, y ya, astí n'i heba una vida, eh? L'he veyiu. Ah, vale. Está ben que em veigan agafar. Ah! Ixo estaba cllaro que me donaría. No i heba mes opción. Pues que n'i hai veces que m'agrada tirar molt rapido entabant y te pierdes cosas. Pero bueno, también una mica la gracia d'estos chuegos, no? La velocidat que puede llegar a tenir. Joder! Ixo qué é? No tiengo guaire cllaro qué é. Una tele de Fox, suposo. Toma, sí. Pues mira, veyez este Kame, que Sonic se convierte en un Kame. Pues esto me penso que é la habilidat unica de Sonic. Els altros no la tienen. O així eba a Sonic 3. La verdat que se fa raro estar esta pantalla del Sonic 1 podent fer el spin dash este, eh? Perque eba una mecanica que no existiba alavez. Buah, sí, voi a esventar con esto. Ven, fuck ixe. Yepa. No sé per qué m'estigo chillando. Per qué me veyiba una tercera estía? Sí, mira, una protección. M'han quitau el foc. Ah, qué putada. No, a ver. Sí, sí, me l'han quitau, eh. Ya no puedo fer. Uep. Esto son a boss. A ver. Vale. Ey! Suposo que el rollo no li pueden donar el rollo. Bueno, vale. Una mica arribaré. Ah, sí, mira, arribo al alto y tot. Vaya, la verdat que trobo a faltar enfrentar-me a Robotnik, no? Carismático Robotnik. Muere. Ah, mira, ve, veis qué pasa si le donas con este rollo. Yo no sé si... Oh, merda! Ah! Ha d'aprofitar este ratez que chusto cuan te pegan, estás como invencible uns segundos, no? Hai que aprovechar sempre pa fer mal en ixes momentos. Mira tu, ixa animación é nueva, eh? Ixa de pasar de pantalla. Green Hill Zone 2. El que este que hem feit eba el primero, pero una mica diferent. Esto sí que diferent, eh? Epa, que mos dixen cosas. Suéltame, suéltate. Sí, pues. Esto é diferent del tot, eh? Esto deben de ser uno d'ixos niveis nuevos. Vale. Tirarem per aquí, a ver qué n'i hai. Uf. N'i hai veces que estas dinamicas de Sonic son una mica estranyas, eh? Sobre tot puyant las cuestas. Se queda como atrancau. Ui, va! Mira tu, una vida. Ya sabeba yo que trobarían una vida. Bueno, pues així. El que no sabeba que mos tornarían invencibles pel camino. Merda, ya hem cayiu. Que esta vez queriba anar per la parte alta. Eh? Que per chuegos de Sonic sempre n'i hai como una parte alta y una parte baixa. La parte alta es pa'ls que saben mes. Sigo invencible y tiengo un escudo y velocidat. Mama mía, el tiengo tot. El típico muelle. Ui! El pont. Ah, merda, esto que has de avanzar així molt lento. Encara me matará el pont este, eh. Ah, mira, una tele de foc. Ah, no quiero perder foc. M'agrada poder convertir-me en Kames. Epa. Qué? He socarrau el pont, eh? L'hez veyiu. Está ben. Esto se destroza, no? Con un Kame. Sí. Espera, que he visto que per este lado también i heba, no? A ver. Sí. Ah, mira, una tele. Una tele de velocidat. Buah, é que realmente, cuan agafas estas teles de velocidat vas esventau, eh. Ai, la mosca ya. Ya m'ha jodiu. No, si no la aprofitaré. Vale. Pues la verdat que yo cuan eba nino eba molt fan de Sonic, eh, pero molt, molt fan. De feit, m'agradaba molto dibuixar-lo. Teniba una carpeta de dibuixos de Sonic. Dibuixaba Sonic, a Tails, a Knuckles, tots estes. Joder, esto per pariar, per esta quicharra. No sé si a Mighty u a l'altro els heba dibuixau mai. Penso que no, perque de feit ni els conoceba. Pero sí que m'ha... Ui, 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 francotirador. Ah, no. Es Robotnik montau en Robotnik. Bueno, montau en un Robotnik de metall. Va. Pero qué fa esto? Ah, tiran bomba Robotnik. Ai, merda, aquí la he liau. Ah, vale, me n'he de puyar a estas cosetas pa anar-le donant. Arribaré dende aquí? Suposo que sí. No, no, no. No le veyo branca claro. Ah, pero me puedo puyar el brazo. Sí, mes me vale agafar unas pocas monedetas. Bueno, monedetas no. Aros. Uf. Aquí el mataré. Digo yo. Joder, soi un paquete. Voi a morir, voi a morir. Me'l veigo. Ai, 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 ai. Espero que no i haiga ninjas per aquí. Un toque mes y muere, el barrunto. No. No. Qué malo sigo. Ya a la segunda pantalla ya estigo morint. Pero un toquecito, aquí te'l llevarás. Sí, y dos tamé. Y tres tamé. Tres ya. Ixo sí, masa. Hostia, me pareix que li he donau pel par, eh. Me toques astí. N'hai que anar a muerte. Es mes fácil. Ah, tamé li puez donar per abaix, eh? Mirad cómo l'he feito. Venga, mes. Ah, ixo, eh. Ara el que fei ha siu aprofitar els momentos ixos d'invencibilidat que te dona el... Ah, mira, l'allibera, aquí dentro n'i hai cunils y mixonez, eh? Eh, que l'he apretau. Merda, merda, merda. No decaer abaix. Uf. Voi a deixar de fer l'imbecil. Ah, aquí están. Mira, es cunils y es mixonez. Muy ben, muy ben, muy ben. No sé cuántos actos n'i habrá per mundo, no? Per món. Ah, mira, pareix que n'hai tres. Hosti, tu. Están aquí de festa, els robots estes. Robotnik acaba d'agafar una esmeralda. Vaya. No sé qué pasa guaire ben, eh, pero pareix que ixa mena d'explosión me teletransporta. Bueno, per cierto, Chemical Plant, eh? Igual tiengo un poco baixo el volumen de la musica. No sé si se llega a sentir ben, pero esta es la, bueno, la canción original de Chemical Plant, una de las mías favoritas, per cierto, de Sonic. Ai, aranyeta. No, aranya no. Bueno, sí es una aranya, una aranya avispa. Me cago en... No sé si podré. Tanto pensar-me-lo, heba de salir mal, eh. Ah. Me penso que no es l'original, eh, esta pantalla, que cambian una mica las cosas. Ai, ai. El liquidet ixe penso que te mata d'un toque, eh, cuan sale. No mo'l chugaré, per si un caso. Li s'han de posar nomes, eh. Ixo, l'aranya. L'aranyeta avispa. Esto sí que estaba a la pantalla d'antes. Oh, me molan estos momentos, eh, que casi te sales de la pantalla de lo rápido que va Sonic. Vamos. Qué bote, tu. Esto me penso que sí que como era l'original, eh. Ai, m'he frenau. Llástima. Oh, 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 merda. Si esto el que recordo, sí. Esta parte sí que era pantalla original, eh, perque esto pasaba. Me costaba molto, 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 la verdat. Ye que se me feba imposible fer este salto, perque tamé cuan estás dintro de l'aigua la dinamica de salto de Sonic ye diferente, perque ye como mes lenta. Y esto me costaba la vida, entre atras cosas perque me afogaba. Bueno, ha saliu ben. Ha saliu ben. Tamé, soi mes bueno que cuan eba nino. Ixo ye claro. Ah, merda. Vale, ara, si no recordo mal, n'i hai un pont falso. Y esto me jode. Mira, astí está, eh? L'hez veyiu cómo ha feito la volta. No me deixaré enganyar. No debería haber feito esto. Ah, pues sí. Ningún problema. Cuan engancho molta velocidat, el que foi moltas veces, me torno bola, vale? Esto, penso que pierdes una mica de velocidat. Pero es bueno perque si te trobas con un enemigo, el matas, vale? Que de l'altra manera no. Mira. Ixe pont está colocau a mala folla. Aranya. No s'afegan, eh. Els bichos estes no s'afegan. Vale. Pues ixo, per ixo m'agacho tantas veces. Va, ya han arribau els gos. Qué está fendo? N'i hai como... Está recubierto como per aigua. Si el toco me mata, el sé. Vale. Estos momentos me fan gracia. Hai que aprofitar y donar-le tot. Va. Pues son molt fácils estes bosses, eh. Bueno, la verdat que mira, esto que fai ye que si chusto fas bola cuan cai el cartell, te sale una tele. Ixo el sabeba perque eba ixi, eh, els chuegos d'antes, eh. M'ha saliu Instintivo, casi fer-lo. Vos digo que son fácils. Ah, mira, esta, la tela d'aigua te dona este poder, que ana rebotand. Bueno, tiraré entabant. Hostia, una charinga. No sé qué fer. Mira, esta aigua rebota. Aquí n'i hai una atra. Hostia. I he metiu como un moco, eh? L'he feit verde. He emporcau tota esta aigua. Vale. El moco te fa rebotar molto. Hostia, esto es un atro moco, un moco lila. El moco lila, y el moco lila t'engancha. Qué pantalla mes rara, tu. Ah! Hostia, esto qué es? Como un ADN. Es como un ADN, no? Como una cadena de ADN, va. Uf, estes monstruos. Son jodius, eh? Ya el sabeba yo que me la liaría. Lis has de donar chusto al cap. Si les donas per detrás te fan mal sempre. Per mes que esteigas en... Esto qué es? Vaya. N'i hai mil caminos a estas pantallas. Vale. El que pasa que se me fa raro perque... Ah, mira, inyectan el moco. No, pero esta vez s'ha quedau azul. Se me... Ai, ai, merda. Ui, no sé qué estoi fent. He apretau una tele Robotnik, que al principio ixo ye malo. Enta la zorra, va. No, queriba agafar la tele ixa. Vale. Tema que estoi anant enta la zurda y se me fa raro perque normalment els chuegos de Sonic son d'anar enta la dreta. Espara-te aquí. Uf, teniu suert, eh? He pasau entre ixas dos punchas. Suposo que no pasa res. Molt lloco. Molt lloca esta pantalla. Una atra vez, l'ADN. Ara tirant enta la dreta, ara avanzant. Cuántos caminos n'i habrá en estas pantallas? La verdat que son molt grans estes escenarios, eh. Está guapo, eh. De todas, el chuego, la verdat que se siente molt ben, eh. Ha cambiau una mica la musica, eh. No es la original esta vez de Chemical Plant, pero sona molt pareixida. Vale. La trampa dels dos muelles. L'ADN. Ui, qué cabrón! Pues tendría cerca de 100 anillas, eh. Consigues vida cuan tires. No, no, esto es puente falso. Vale. Ai, inyectan el moco. Y venga. Muy bien, Sonic. No! É que el sabeba cuan l'he veyiu, digo, me mata seguro. Pasarem per abaix. Toma, y el matam. Dos per uno. Venga, tira rápido, Sonic. Yujú. Ai, ai, qué cabrón. Ah, eba per aquí. Ixes ponts falsos, la verdat é que no m'agradan brenca. Vale. Estes momentos de velocidat de sonido, la verdat que son de las cosas mes guapas que tiene el chuego, eh. Ai, que te quedas. Els atros personajes no son tan rapidos, eh, como Sonic, ya podez contar que son prou mes lentez. Ya, pero yo queriba baixar. Merda, si é que aniré per la tele y te sale, mira, no sé cuántas anillas teniba, pero per agafar-ne 10 m'he quedau con 13. Hostia. Ui, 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 ui. Merda, qué fas, Robotnik? Per qué me fas chugar al Trivial? Trivial, qué hostias digo? Al Tetris. Pero esto qué é? Bueno, he de fer... Ai, me van cayer unas negras tamé. He de fer grupez de cuatro, pel que veigo. Eh? Ah, no, ixo no m'agrada, eh. Vale. Hostia, pero ixo no... Uf, qué estrés, ninos. M'agrada mes ixo de saltar y foter hostias, eh, que no esto. Ai, merda, on meto esta? Ai, merda, aquí. Y la roya... Ah, mira, esta sí que m'ha saliu ben. Venga. Yo tamé le voi jodent ahí, pel que veigo, eh. He de priorizar. He de priorizar la roya per la verde. Ara si me toca una atra verde, claro, mira, baby, lo estoi fent ben. Este el meterem aquí. Vale, estoi jodent, esto el tiengo ganau ya. Pero qué batalla mes rara de boss, eh. Vale. Esto no, qué chuego eba este? No sé, no, per qué no va Tetris? Tetris eba una atra cosa. Robotnik. T'has condenau a tu mismo, eh? Posant-me un joystick a yo pa chugar tamé. Ai, merda! M'he despistau. Aquí. Vale, ya s'ha moriu. Ixo perdona-me contra o Robotnik, mal chugau. Ah, no, que encara sigue. Ah, no, eba el boss. Uep, allibera cunils y allibera mixonez. Rebén. Bueno. A ver a qué mundo anam ara, pero me penso que el dixaré estar ya. Cuatro partidetas, 20 minutez, ya está ben ya. Studiópolis. La hostia. Bueno, seguirem un altro día.